Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Шаерамы ковидэн висьыны кутскемъёслэн огъя лыдзы 6000-лэсь ятыр луиз. Эмчиос туж куро вакцинациез ортчыны, со огдыре кӧня ке висёнлэсь юрттоз. Нош Кезын выль ясли-сад возьмало. Али 3 арескозь нылпиосты садэ интыянъя бадӟым черод. Тупатскоз-а югдур, выль юрт усьтэмын луиз ке? Дэбес ёросысь Тыловайын тыметсэс улӟыто но хоккеен шудон инты лэсьто. Асьсэос юрттэт курытэк но нокинлэсь возьматэк. Удмурт глинтвейн, удмурт кофе — пӧртэм нимъёс лякиськизы вазь борды Екатеринбургын ортчем вожвылъяськонын. Кыӵе мылкыдъёссы быгиослэн вормемзы бӧрсьы? Удмуртиын коронавирус инфекциен висьыны кутскемъёслэн огъя лыдзы 6000-лэсь ятыр луиз. Ортчем уй-нунал куспын ковид-19 диагноз пуктэмын эшшо 110 улосчиосмылы. Тужгес трос висисьёс пусъемын Ижкарын. Стационаръёсын али 1343 адями эмъяське. 72-езлэн тазалыксылы секыт. Туннэ пусъемын улонысь кошкон учыръёс но. Кулӥзы куинь адямиос. Ваньмызлы соослы 65 ареслэсь уногес вал. Нош тазалыкез утёнъя элькун министерствоын выльысь вазисько: быгатэмъя пуэдлэсь вакцина пуктоно. Со огдыре кӧня ке висёнлэсь юрттыны кулэ. Жалобы какие-то есть у вас сейчас? Нет. На здоровье? Кашля, насморка, температуры, ничего такого нет? Боли в горле? Нет. Прививка пуктон азьын одно ик эмэскерон. Висьыны кутскем адямилы сое уз лэсьтэ. Туэ кыкетӥ кар больницаын гинэ 10 000 адями вакцинациез ортчиз ни. Но чакламъёсъя, прививка лэсьтоно на эшшо 26 000 муглы. Вакцина пуктыны мылкыд карисьёсты висись муртъёслэсь люко. Соос одӥгасэтӥ пыро ке но, прививкаос пукто профилактика ёзэтын. Вераны кулэ, туэ Удмуртиын пуэдлэсь вакцинаци азьвыл аръёсын ӵошатоно ке вазьгес кутскиз. Со умой, пусъё тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Почему важно именно сейчас, несмотря на то, что продолжается заболеваемость коронавирусом, прививаться, в том числе от гриппа? Потому что грипп, как правило, при наслоении второй вирусной инфекции, коронавирусной инфекции, может протекать очень тяжело, иногда даже с неблагоприятными последствиями. Особенно это касается граждан из группы риска. Это возрастные граждане старше 65 лет. Это люди, имеющие хронические заболевания, особенно заболевания сердечно-сосудистой системы, сахарного диабета. Ну и, конечно, больные, имеющие хронические заболевания лёгких. Министерстволэн чакламъёсызъя, туэ 60 процентэз шаерын улӥсьёс вакцинациез ортчыны кулэ. Нош прививкаез тросгес адями пуктыны мед быгатоз шуыса, уноез эмъюртъёс кӧснуналэ но ужаны кутскизы. Классъёсын кивалтӥсь вань дышетӥсьёс чаклам тыронъёсты басьтӥзы. Со 9879 адями луэ, ивортӥз Элькун тӧро. Тае дышетскон аре шаерысь школаосын 10 000-лэсь ятыр классъёс, но куд-ог дышетӥсьёс огдыре кык классэн кивалто. Озьы бере, выплатаос но соослы кык поллы чакламын 10 000 манет. Со борды ватсаське на элькунысь тырон, со 1000 манет котырын. Толэзьлы чаклам выплатаосты ворсаны федерал бюджетысь 75 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын. Нош ар пумозь классэн кивалтӥсь дышетӥсьёс вискын люкемын луоз 300 миллион манетлэсь ятыр коньдон. Нош Кез каргуртын выль ясли-сад ӝуто. Ужъёслы федерал коньдэтысь ог 100 миллион манет висъямын. Та дырлы Кезын 3 арескозь нылпиосты садэ интыянъя бадӟым черодзы. Выль ясли усьтӥськемен тупатскоз-а югдур, тодӥз Вероника Ваулина. Здесь у нас был спортивный зал, вот даже можно увидеть, но, к сожалению, когда много детей было, поэтому нам пришлось его закрыть и открывать дополнительную группу. Кез каргуртысь «Теремок» нылпи садын инты тырмымтэен спортзалзэс пытсано луизы. Суредаськонъя студизылэн бӧлетсы но нылпиослы изён интылы пӧрмиз. Татысь визьнодась Ираида Главатских сюлмаськонзэ вера: группаосы ог 30 нылпиос ветло, со куронъёслы уг тупа, соин нылпиосты люконо луиз. Милям группамы вал, тӥни со, тазалыксэс юнматонъя. Бен, со группамес тоже пытсазы. Со группае пичи пиналъёс ветло, ичи пиналъёс ветло. А пиналъёслы инты ӧвӧл. И вот, чтобы пиналъёслы трос инты мед луоз шуыса, сое простой группа лэсьтӥзы. Кытчы 20-25 пиналъёс ветло. «Теремок» нылпи садын 210 пинал лыдъяське. Татчы амалтэк усьтӥзы покчи нылпиослы чаклам группаос но. Яслие кутыны тыршо 3 аресозь нылпиосты. Нылпи садъёсын али милям очередь вань, 3 арескысен ик ми принять, 3 аресозь ваньзэсты принять карыны ум быгатӥське пиналъёсты. Милям лыдъяськеммыя, выль садик пуктӥськемен, милям интымы тырмоз ини шуыса малпаськомы. Кез каргуртын выль ясли-сад ӝутыны кутскизы туэ гужем. Чакламын со 80 интылы. Ужъёс мыно федерал ӵектосъя. Выль ясли «Колосок» нылпи садлэн филиалэз луоз. Выль ясли-сад пуктӥське сыӵе микрорайонын, кытын туннэ нунал понна ужа одӥг малокомплектный нылпи сад. Та нылпи сад ужа, та нылпи садын ужа кык разновозрастной группа. Соин ик ми ум быгатӥське басьтыны од пиналъёсты, кудӥз ӧвӧл на 3 ар. Выль нылпи сад усьтӥськемен черодзы быроз, пусъё Кез ёрос администрациын. Яслиез усьтыны чакламын вуоно арын гудырикошкон толэзе. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Эгра ёросын сюрес инспекторъёс пистолетъёссэс уже кутоно луизы. Инспекторъёс чиньылтӥзы: «Лада Приора» автомашиналэн водителез сюрес правилоез тӥяз. Но дугдыны куронэз кылэм ӧз кары. Соку инспекторъёс автомашина сьӧры уиськыны кутскизы. «Ладаысь» водитель пегӟыны тыршыса ӝоглыксэ будэтӥз, мукет автомашинаослы кышкытлык учыръёс кылдытъяз. Соин инспекторъёс табель пистолетсэс уже кутоно луизы. Озьы водитель дугдытэмын вал. Тодмо луиз, со 35 аресъем Дэбесын улӥсь. Водитель правоез ӧвӧл, эм эскеронэз ортчыны пумит луиз. 2018-тӥ арын кыл кутон улэ со кыскемын вал ни таӵе ик кат тӥян учыръя. Шаркан ёросысь Сюрсойвай гурт дорозь нуись сюресэз выльдӥзы. Сюреслэн куд-ог интыосыз ветлыны луонтэм вал ни. Курадӟизы гуртоос но, фермер возёс но. Оглом выльдэмын кык иськемлэсь ятыр люкетэз. Сюрес пыргытэм изэн, суро луоен шобыртэмын, ӝутэмын. Шур бызён интыетӥ выль гумы интыямын. Вераны кулэ, Сюрсойвае нуись сюрес элькунысь ветлыны луонтэм сюресъёс пӧлы пыртэмын вал. У нас изначально в эту программу входили 62 непроезжих участка дорог, да, в связи с неблагоприятными погодными условиями в сезоне 2019 года не все участки мы успели отремонтировать, они перешли в текущий год. В текущем году программу мы завершаем, у нас все объекты закончатся до конца октября. Программа туэозь чакламын вал ке но, со азьланьтэмын луоз, пусйиз кивалтӥсь. Уго ветлыны луонтэм сюрес люкетъёс арлы быдэ кылдо. Со сяна, опорный план дорожной деятельности программая ик выльдыны луоз федерал ӵектосъёсы пырыны луисьтэм трассаосты. Нош Ижкарысь автосюресъёс вылын разметкаез выльдон уж азьланьтӥське. Подрядчикъёс таяз арын 650 сюрс метр вылэ пусъёс лэсьтӥзы ни. Быдэстэм ужъёс пӧлысь ӝыныез стоп-линиосты пусъён, 30 процентэз пыдын ветлон интыосты термопластикен шобыртон. Дышетскон ар кутскон азьын сюлмаськизы нылпи садъёс но школаос дорозь нуись сюресъёс вылэ разметка лэсьтон сярысь но. Выль разметкаосты «Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» проектъя лэсьтэм сюресъёс вылэ но пуктыло. Асфальт кисьтэм бӧрсьы сое кык арня ортчыса лэсьто. Дэбес ёросысь Тыловаын тыметсэс улӟыто. Юрттэт нокинлэсь уг возьмало, асьсэос. Асьсэос ик басьтӥськизы мукетыз ӵектоссы борды но. Пиналъёслы куремысь хоккей шудон инты лэсьтыны кутскизы. Хоккей шудон интыез Тыловаын «Калык ӵектос» шуыса нимазы ни. Со бордын быдэс гурт калыкен тыршо. Улӥсьёс асьсэос коньдон люказы лэсьтӥськон материалъёслы но техникалы. Хоккей шудон инты лэсьтыны куризы пиналъёс. Черкогуртын спортэн вырон интыоссы ӧвӧл, нош кулэяськон бадӟым. Дышетсконниын хоккей секция но усьтӥзы ни. Спорт тӥрлык но дӥсь басьтыны грант чотын малпало. Куриськонзэс «Добрый лёд» вожвылъяськонэ келязы. В прошлом году мы участвовали, к сожалению, наша школа не стала лауреатом, победителем. Мы, ну, там, ничего не получили, но тем не менее мы пытаемся и нынче будем участвовать в этом конкурсе, то есть на ошибках учатся, то есть добавляем какие-то новые предложения, и вот как раз по этому конкурсу мы планируем, что экипировка будет. Вот эту трубу мы подготовили, заварили. Теперь у нас по плану идут работы по установке трубы в дамбу пруда. Ждём технику. Тыловаын улӥсьёслэн мукетыз малпанзы — тыметсэс улӟытон. 90-тӥ аръёсы сое тудву кыриз. Выльысь чыпыны ӧз пӧрмы, но туэ та уж борды но басьтӥськизы. Ми сое люкаськыса, вераськыса калыкъёсын коньдон люкам и ӧдъям чыпыны. Туэ думаю, что быдэстом, всё пӧрмиз ке. То, что коньдон калык люказы, чыпетмес тупатъям, кытӥ кыремын вал, сое тупатӥм, пытсам. ӝуждалазэ йылтӥм. И дасям, трубамес ваим татчы местаз. Уж ӧжыт ӧвӧл, но гуртоос оско, тулыс ини бадӟым тыметазы, со 5 гектар пала луоз, чорыганы быгатозы. Татьяна Трофимова, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Этнографие шаерамы улӥсьёс ньыльлы тодо. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥзы этнография диктантэз радъясьёс. Та вакыт соос туэ ортчытоно ужрадлы дасясько. Этнография диктантын воштӥськонъёс трос ӧвӧл, котьку сямен ик луоз 30 юан. 20-ез соос пӧлысь Россиын улӥсь калыкъёсъя, 10-эз Удмуртиен герӟаськемын. Нынче в столетие республики и столетие государственности республики, и поэтому большая часть вопросов будет посвящена именно столетию государственности. Но туэ диктант онлайн амалъя гинэ ортчоз. Мылкыд карисьёс юанъёслы валэктон сётыны быгатозы 3-тӥысен 8-тӥ шуркынмонозь. Мылкыд карись быгатоз пырыны miretno.ru сайтэ но ортчыны диктантэз. Диктантэз ортчем бӧрсьы пырисьлы сётӥськоз электронный сертификат. Есть некоторые, скажем, бонусы при прохождении на сайте. Он увидит сразу же свой результат, сколько баллов он набрал. Он сразу же увидит, какие правильные ответы, какие неправильные. И для правильных ответов у нас будут небольшие исторические справки. Удмуртиын кылдэм но быдэс дуннее вӧлмем ӵектослы туэ 5 ар тырме. Та пичи юбилей азьын сое радъясьёс тунсыко лыдпусъёсты шараязы. Кылсярысь, ньыль пол ортчем диктантэ 46 кунысь миллионлэсь ятыр адями пыриськиз. Удмуртиын улӥсьёс 100 балл пӧлысь шорлыдын 53 люканы быгато. Школа отметкае выжтоно ке, со 4 луэ. Туэ юбилей диктантлы луыса, шаерамы улӥсьёс пӧлын усто юанлы вожвылъяськон радъямын вал, кык вормисьёс быръемын. Соослэн юанъёссы удмурт люкетаз пыртэмын. Юлия Александрова, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Йӧскалык лыдӟиськонниын Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар тырмонэз пусъён улсын «Литературная история» нимо марафон кутскиз. Ужрад возьматоз, кыӵе ужпумъёс сюлмаськытӥзы азьвыл аръёсы гожъясьёсты. Марафон улсын нуналлы быдэ ӟуч но удмурт писательёслэн ужъёсынызы, тодосчиослэн эскеронъёсынызы тодматозы. Возьматыны, макем 100 ар куспын Удмуртиысь литературамы воштӥськиз элькунмылэн азинсконэныз. Одӥг ласянь со вакчи дыр кадь но, но мукет ласянь со туж сыӵе исторической эпоха, куке асьмелэн туж трос воштӥськонъёс ортчизы. И вот милемлы тунсыко вал возьматыны со воштӥськонъёсты но, кызьы соос адӟисько асьме литератураен. Ватсалом на, «Литературная история» марафон улсын ужрадъёс онлайн но офлайн амалъя ортчозы. Соос борды итӥськыны мерлыко вотэсысь бамъёс пыр луоз. Удмурт глинтвейн, удмурт кофе, кизер нянь. Трос выль нимъёсыз кылдӥзы «Удмурт варсьлэн» Екатеринбургын ортчем туристической сувенир вожвылъяськонын. «Быгы» нимо удмурт йӧскалык центр отын вашкала удмурт юонэн тодматӥз но нырысетӥ интыен бертӥз. Кырӟан котыр вордскиз ческыт няньзы но аспӧртэм вашкала юон. Екатеринбургын ортчем туристический сувенир вожвылъяськонын быгиос ваньзэ сямен паймытыны быгатӥзы. Ми туж сюлэмшугъяськыса мынӥмы туристический сувенир конкурсэ, нырысьсэ ветлӥмы, нырысьсэ пыриськимы, соин ик умгес тодӥське на ӧй вал, кызьы отын презентациез ортчоз, маигес верано, кызьы учкозы ми шорамы шуыса, варсьмы шоры. Хотя отын положенияя можно вал трос ыстыны заявка, 10 но, 20 но сувенир можно вал ыстыны, но ми чёткий выстрел шуэмсен. Сразу ыстӥм варсез, и тӥни со потӥз финалэ милям. Варсен куноятон быгиослэн сямазы пыӵамын ни. Вашкала удмурт юонэз улӟытӥз но калыклы тодмо кариз Гаврил Кузьмин, ассэ со барон Гавр шуэ. Ӵапак та егит воргорон вашкала юонэз лэсьтон-пӧзьтон амалъёсты песянаезлэсь юалляськыса туала улонэ поттӥз. Варсь, Быги и Гаврил, со куинь ним, со одӥгын, соосты, соос али люконтэм табере. Гаврил сое ваньзэ ӝутӥз. Пашур-Вишурын но тани мон кытын ке вордӥськемын, пичи дыръям мон анай сьӧры куное ветлӥсько ке, соослы юо вал ӝӧк сьӧрын варсен винаен. Быдэс Шаркан ёросын сое вообще-то пӧзьто. Тани Дэбесъёс но ми сое тодӥськом шуо-тэ. Марий Элын но со выллем мае ке пӧзьто. Но калыке поттӥз, нимзэ тодмо кариз котькинлы Гаврил. Екатеринбургын туристический сувенир вожвылъяськонлэн улосвыл куспо люкетэз ортчиз. Номинациос пӧртэм но туж трос вал. Быгиос гастрономический сувенир люкетаз устоосыз луизы. Первое место, национальный напиток. Нош быдэс кунысь устоесь сувенир луон понна БГОС-лы нюръяськоно луоз на. Финал шуркынмонэ Уфаын ортчоз. Лиана Слесарева, Юлия Зелененький, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тунсыко вал туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.